Pessoal, é triste figura di nos dirigente man. Se presidente da república que são presidente da república tá a ser ignorado gente olha aqui vê presidente Moçambique ignorado Cabo Verde ignorado Santo Tomé já eu nem quero falar. O Saúl na tomada de posse lá na Portugal. Tudo escravo de Casa Grande estava lá presente. E fla isso ka é insulto, é un konstatason. E prova disso foi konportamentu di prizidenti di novu prizidenti di Purtugal. Nhos ata oia na redi sosial e pasa riba sertus dirijenti e a fala ku di Angola. Ma pamodi? Pamodi Purtugal sen Angola, Purtugal é mortu. Angola ten diamanti, Kabu Verdi tanbe nu ten mar, so ki prontu, mar di Kabu Verdi dja sta txupa pexi. Sima ta fladu ta kume pexi ta fulha osu. Ku é nos presidente la oh nhos ten ki toma vergonha na cara man pa nhos cria politica e economia pa nu ser independente na video na um video ki ata circula minina ta fla pa nhos odja di Santomé logo ao lado. Presidente Moçambique ignorado, Cabo Verde ignorado, Santo Tomé já eu nem quero falar, altamente ignorado. Tava ao lado, o único que a gente parou para cumprimentar é presidente de Angola. Minha pergunta que não quer calar. Se presidente da República estão a ignorar, e nós, e nós, estão a ignorar presidente, gente, estão a ignorar presidente do meu país. E nós vamos ficar como? Já não é seguro, gente. Nhos oia se rostu, ses ispreson. Fogo, é lamentável man. Es ta pensa ma es é, ou seja, é klaridozus. Prubulema di Kau Verdi, di Guiné, di San Tomé i Prínsipi é prinsipalmenti klaridozus. Klaridozus é kes é un movimentu na Kabu Verdi, kes ki Amika Kabral ta flaba di ta txomaba di kabuverdianu ku mania di europeu. É pretus ki ta da pa branku ki ora ki ben na Purtugal Es ta fladu pretu ba pa es bai pa ses tera. Ben pa Europa es ta txomadu di pretu pa es bai pa ses tera. Ma es, es ta da ma es é branku. É kela ki katxorinhus es ki mata Kabral. É klardozus. Es ki toma puder i a partir di anu 90 Es tonda distrui Cabo Verde completamente. É claridoso ki ainda hoje sta na poder, ki ata fai gato e sapato na Cabo Verde. Si bo é cabo-verdiano bu ka sabe kenha ki é claridoso? Hey! Bu ka konxe patavina di bu storia. E é es ki ta fazeba tráfiku di skravu djuntu ku europeus. Pamodi na kel livru ki N fla-u di kel fransês sta la ma inkluzivi tinha kauverdianus ki ta fazeba tráfiku. É es ki purtugês ta uzaba pa bai pa Giné, pa bai pa Santomé komu kapatás, komu guvernadoris. É klaridozus. Es ki oji sta metidu ku embaxada di Kau Verdi na Stadus Unidus, envolvidu na tráfiku di menoris ou ta dexa menor pasa pa entra Stadus Unidus, sertamenti pa. Algus ilísitus. Es ki ten mania di más inportanti. Es ki dividi Kabu Verdi na badiu ku sanpadjudu. É kel mésmu ideolojia la. Klardozus. Ora ki bu piskiza inisialmenti e txomaba Atilanti. Atilanti signifika es ta kridita ma Kabu Verdi era Atilanti o ma fazia parti di Atilantida. Pur isu ki es ten un mania ma es e ka kamita, ma es e ka pretu. Atilantida ka izisti, e mitolojia, lokura platonika. I lokura ki teózofus rekupera pa nega si orijen kamita pretu di sivilizason di Ijitu i di konhisimentu di umanidadi. É tudu un jugada ki sta pur ditras disu. Agó odja-s go, di filera branku nen ka ta liga-s. Ba ta intende? É vergonhozu mesmu, é vergonhozu. Kuzé ki un ex-kolónia sta na tomada di posi di di kolonus? Nhos konhe ma nhos ten ki odja. Há dos ô três mês atrás kuandu ki houve kel deklarason di presidenti di Angola ki da un munti barudju ku Chega, N fla na un vídiu ma Kabu Verdi, Angola i Guiné, Mozambiki, San Tomé i Prinsipi ten ki uni pa faze fiderason. Un fiderason ekunómiku undi ki língua ofisial é língua lokal, língua ofisial di Angola é língua maternu angulanu, purtugês ta fika sugundu ô triseru planu. Língua ofisial di Kabu Verdi é kriolu, é nos kriolu, kel-la ki é di nos. Língua ofisial di Giné es ten ki skodje un língua di ses. Língua ofisial di San Tomé asin susesivamenti. Imajina un fiderason di kes 5 país la. Dja nu ta kria un bloku forti. Odja, jerason di José Maria Neves, Carlos Vega, Pedro Pires é jerason falhadu. Nu ten ki kria un novu jerason, pesoal, inkluindu Ulisses. Ulisses nen ka ta da pa fala i tudu se krimi. Pamodi ke di sil? Pamodi guvernu di Ulisses ta metidu na kuzas ilísitus na Stadus Unidus ku menores, inkluzivi un konsul, un Un responsável, un embaixador, foi substituídu pamodi kuza da barulhu. Ten provas. Guvernu di Ulisses tene konstituinti komu ministru ki arguidu pa kazu di omisídiu. Guvernu di Ulisses axu kre tene komu sekretáriu ke algen envolvidu na pedofilia. Nau, di Ulisses é pior du pioris, pior dus pioris. Nhos odja. Nau, é lamentável meu. Kuzê ki es ata faze la na tomada di posi? En vês di es uni entri es pa es kria fiderason. Mé nau. Es sta tudu ta kóre pa es ben tomada di posi di kolonu. Nau. I pa no kria nos propi mueda, undi ki nos ki ta fabrika nos dinheru. Purki é kolonu ki ta fabrika nos dinheru. I kolonu, si nu kre faze konpra na otu país, é kolonu ki ten ki da akordu pa faze transason. O seja, no dinheru ten ki ser konvertidu na euru o na dólar pa nu pode faze konpra na Xina. No, kel-la é lokura men. Angola, Guiné, San Tumé, Mozambiki, Kabu Verdi, unidu fiderason, 5 país, fiderason, oji i senpri nos é ka mita.